Sesilungele le mini yanamhlanje ke lulamalamathini. Siyayazi ke Nkosi akho nto sinayenza singakhange sigqithe kuwe. Yiyo loo nto ndithatha le nxaxheba ndizithoba phambi kwakho ke lulamalamathini. Abantwana bakho ke lulamalamathini abakhonjiweyo ke Nkosi. Kwathiwa bazawushumayela amazwi asixhenxe ke namhlanje ke lulamalamathini. Uzungene ke Thixo phakathi kwabo ke lulamalamathini. Uzuhlale ke lulamalamathini ngeentshakamilizo zamalwimi wabo ke Nkosi. Sekuthi yonke into abazayithetha apha ingabi ngesuka kubo kodwa into engesuka kuwe ekhaya ezulwini ke Nkosi yethu. Sekubiza sikuthembile ke lulamalamathini. Siyayazi akho nto sinoyenza singakhange sigqithe kuwe. Nangalo mzuzu nje ke Nkosi yehla ke lulamalamathini. Siza kuwe ke Thixo singenalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Siyayazi xa sithe sathetha nawe wena uyikusidanisa ke lulamalamathini. Thatha indawo njengoThixo ke lulamalamathini namhlanje ke Nkosi. Uzube nathi ke Thixo ungavumeli umntu azawuchitha ke kule ndawo ke lulamalamathini. Sesilungele le mini yanamhlanje ke Nkosi yethu. Asinalo ke Nkosi elinye ithemba ngaphandle kwakho. Utshilo ke Nkosi ezwini lakho wathi sozusishiye futhi sozusiyekela. Sithembele kuwe nangale mini yanamhlanje ke Thixo. Thatha indawo